Diolch ni wedi o. Diolch yn y Dduw am gyfle arall i ddod yma i'th di ac i geisio dy wyneb ac ni yn gofyn i ti nerthyn ni nawr ac i bresynoli dy hun yn ein plith. I ni gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dych ni ddechrau'n gwasanaeth trwy ganu Carol rhif 13. Carol rhif 13. Dyma'r dydd y ganed Iesu, dyma'r dydd i lawenhau. Arglwydd nef a ddaeth i brynu, dynol ryw a'i llwyr ryddhau. Carol rhif 13 gen i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn y drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrgweddi misos sy'n cael ei chynnal ar y drydedd nos Iau o bob mis yn cael ei chynnal nos Iau Rhagfyr 17 am hanner awr wedi 7. Fe fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul hanner awr di 3 ac fe fydd Mr Brian Jones o Abertawe yn pregethu. Hefyd, mae yna gyfarfodydd arbennig. I ni wedi cael un ac yna'r un nesaf yn ystod ein cyfnod o Nadolig yw'r croesawu'r Nadolig. Felly noswyl y Nadolig am 11:15 o gloch y nos. Fe fydd oedfa fan hyn i ganu chydig o garolau neges byr ac yn gobeithio gorffen o gwmpas hanner nos. Ac os ych chi ddim yn gallu dod, ni'n gobeithio fydd yr oedfa'n fyw ar y we. Nawr, wrth i ni gymryd y casgliad gen i ganu y Carol rhif 18. Loiwaf o'r ser sydd yn britho'r ffurfafen. Carol rhif 18 gen i eistedd i ganu hon.
Fydd naw'n darlleniad o lyfr y Salmau, y 5ed Salm, Salm 5. Y 5ed Salm. Gwrando fy ngeiriau arglwydd, deall fy myfyrdod, erglyw ar lef yng ngwaedd fy mrenin am Duw, canis arnat y gweddiaf, yn fore arglwydd y clywi fy llef, yn fore cyfeiriaf yng ngweddi atat ac yr edrychaf i fyny, oherwydd nid wyt ti Dduw yn ewyllysio anwiredd a drwg ni thrig gyda thi. Yn fydio ni safant yn dy olwg, caseiaist holl weithredwyr anwiredd, difethu yr rhai a ddywedant gelwydd, yr arglwydd a ffieiddia y gŵr gweidlyd a'r twyllodrys. A minnau a ddeiaf fydd di yn aml der dy drigaredd ac a addolaf ti at deml sanctaidd yn dy ofn di. Arglwydd arwain fi yn dy gyfiawnder o achos fy ngelynion ac unionad y ffordd o'n blaen. Cynnes nid oes uniondeb yn ei genau, ei ceidod sydd anwireddau, bedd agored yw ei ceg, gwenieithant a'i tafod, distrywia hwynt o Dduw, syrthiant oddi wrth ei cynghorion, ger hwynt ymaith yn aml der ei camweddau, canis gwrthryfelasant i dderbyn. Ond llawenhaid yr rhai oll a ymddiriedant yno ti, llafar ganant yn dra gywydd, am i ti orchuddio drostynt, a rhai a garant y enw gorfoleddant ynot. Canis ti arglwydd a fendithu y cyfiawn, a charedigrwydd megis a tharian y cyroni di ef. Bydde bendit Duw ar iair sancta Dduw. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Ni'n diolch i ti unwaith eto Dduw am gyfle i ddod i alw arna ti ac i ddod a'n mawl a'n deisyfiadau ac yn dod ger brond o'r seddfainc, yn gwybod mae gorseddfainc o ras yw hi ac felly bod yna groeso i bechaduriaid fel ni. Ond i ni yn gallu dod yn hyderus gan yn dod trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw yn dod yn gwisgo clogin perfeithrwydd yr arglwydd Iesu Grist ac yn dod felly yn sefyll o'r flaen yn diolch i ti am holl fendithion iachawdwriaeth, yn diolch am y diwrnod hwnnw pan agorwyd ein llygaid i weld ein hangen. Ac felly o Dduw yn ddiolchgar am yr hodd o ffydd a dderbynion ac y gallu i ymddiried yn llwyr yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac wrth i ni ddod at droed y groes, wrth ddod o Dduw, wrth ddod yn edifeiriol ac yn llawn beichiau bywyd a phechod, yn dod yn bryderus ac yn ofnus, ond eto i gyd o Dduw, wrth ddod ac wrth gyffesu i ti rhoed y gallu i ni ymddiried yn llwyr ac i gael y llawenydd hynny, y llawenydd sydd y tu hwnt i lawenydd y byd. O Dduw, i ni'n diolch am lawenydd sydd yn yr arglwydd Iesu Grist, am faddeuant pechodau a bywyd tragwyddol. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn ar eith ysbryd i fod ar waith yma yn ein plith ni, y byddu di yn gweithio yn y dyddiau blin yma. O Dduw, ar i ti ddeffro ein cenedl ni, ar i ti ysgwyd y genedl i ddeffro o'i trwmgwsg, o'i chyflwr o farwolaeth, ac o Dduw ar i nhw geisio dy wyneb di. O Dduw, dim ond ti sy'n gallu gwneud hyn, ac felly ni yn gofyn i ti unwaith eto yn dair arna ti i ddeffro yr rhai sydd yma yn ein plith, ac o Dduw i ddeffro yr rhai sydd oddi allan hefyd, y byddu di yn neud y gwaith clod a mawl i'r enw di. O Dduw, i ni yn cyflwyno'n glad yn ystod y cyfnod yma, y cyfnod o ragryth i ryw raddau o Dduw wrth i ni edrych ar y ffordd y mae'r byd yn defnyddio yr cyfle i fwynhau ac i bartio ac i wneud pob math o bethau oherwydd ei fod yn adeg yn Nadolig. Ac eto wedi anghofio'n llwyr, mae cofio am enedigeth yr arglwydd Iesu Grist ydym. Ond o Dduw, i ni yn gweddio, bydd na rhywbeth hyd yn oed yn yr holl miri a'r sŵn. O Dduw, hyd yn oed wrth iddynt gerdded lawr strydoedd ein dinas ac wrth iddynt weld y goleadau llachar a'r goleadau pert yr olwg o Dduw sydd yn addurno ein dinas. O Dduw, wrth iddynt weld y prydferthwch o'r goleadau lliwgar hynny, ni'n gweddio byddant yn aros am eiliad ac ystyried pam fod y dathlu, pam fod yna yr fath ymdrech i cael yr holl oleadau yma. Ac o Dduw, wrth iddynt weld hynny, falle bydd hynny yn peri iddynt geisio dy wyneb di. I ni'n gwybod o Dduw rwy ti yn gallu defnyddio unrhyw beth i agor llygaid y deillion iddynt weld ei hangen am waredwr. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio, y bydd na amryw o bethau yn peri y bydd pobl yn ystod y cyfnod yma yn dod i geisio dy wyneb di.
I ni meddwl am rhai o Dduw fydd yn dathlu mewn ffordd o Dduw sy'n mor bell o ddiw'r dy air di, ac wrth i ni gerdded strydoedd ein dinas ni'n hwyrach yn y nos, o'r fath tristwch i weld yr holl ddathlu sydd yn torri dy air di, ac o Dduw i ni yn gweddio, hyd yn oed yng nghanol y fath bechod, yn gweddio y bydd na argyhoeddiad dwys o bechod yn dod ar draws llawer, y byddant yn ystyried ei bod yn torri dy air di, ac o Dduw, y byddant yn dod yn edifeiriol at droed y groes. O Dduw, yr wyt ti'n gallu gwneud hyn, i ni yn gofyn, y dolyg yma y byddwn ni yn cael y fraint o weld llawer, hyd yn oed yn ei cannoedd os nad yn ei miloedd, yn dod ac yn dychwelyd ac yn troi at y ti. O felly o Dduw, i ni yn gweddio am ein hoedfa ni yma, ac o Dduw bydd gyda dy bobl ar hyd a lled o wlad, lle mae dy air yn cael ei ffrigethu'n ffyddlon, i ni yn gweddio ar ei ti bendithio'r gair hwnnw. Ac yn y mannau hynny yn ein gwlad o Dduw, yn y capeli lle nad ydynt yn pregethu dy air yn ffyddlon. I ni yn gweddio o Dduw, efallai wrth iddynt ddarllen dy air, neu efallai wrth iddynt ganu yr emynau rhyfeddol yma, neu'r carolau. I ni yn gweddio o Dduw, bydd na ryw linell o Dduw yn ei argyhoeddi nhw, ac y bydd hyn yn ddigon iddynt geisio y gwirionedd yn dy air di. Felly o Dduw, bendithio ni fel gwlad, bendithio ni fel pobl yma, a bydd yma yn ein plith. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein Harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu Carol rhif 29. Carol rhif 29. Wel, dyma'r newid a lawen ychar Clark. Carol rhif 29 gen i sefyll i'w chanu. With
Bydd ein testyn o lyfr y salmau, y 5 salm adnod 11, salm 5 adnod 11, ond llawenhaued yr rhai oll amddiriedant yn o ti llafar ganant yn dragywydd am ei ti o'r chuddio drostynt a rhai y garant dy enw gorfoleddant ynot. Nawr, mae'n wir wastad pan yn edrych ar y salmau bod na i ni'n gweld gymaint o gyngor sydd yn y salmau, gymaint o rybuddion hefyd sydd yn y salmau. Mae yna gymaint o wersi sydd mor bwysig i ni ddysgu. Ac eto mae yna symlrwydd hyfryd yn y salmau yn does. I chi'n gallu darllen salm ac o fewn ychydig adnodau y byddwn ni'n elwar o'r cyngor ac o'r profiad ac yn derbyn rheswm i lawenhau. Bron bob tro fyddwch chi yn darllen salm, gellir dweud hyn, y byddwch chi'n cael rhywbeth sydd o gysur ac rhywbeth o gerydd hefyd. Ac mae'r anghredadyn hefyd yn gallu derbyn cerydd a rhybuddion yn y salmau. Ac yn y salm yma'r 5 salm, i ni yn gallu gweld yr cymharu'r cyflwr y credadyn a'r anghredadyn. Gwelir disgrifiad o gyflwr y cyfiawn a chyflwr yr rhai sydd yn gwrthod Iesu Grist. Ac i ni hefyd yn y salm yma yn gweld ei fod yn fater bersonol ac wastad pan i ni'n ymwneud â materion ysbrydol ei fod yn fater bersonol. Mater yn ymwneud â'r enaid ac ein henaid ni a thynged yr enaid. I ni'n gweld hyn lle mae'n dweud a minnau a ddeia fydd di yn amlder dy drigaredd. Minnau, sef chi, yn bersonol chi. Ac does dim pwrpas meddwl am bawb arall, ond ydw mor hwydd i ni'n gallu meddwl, wel, mae yna bobl eraill yn troi cefn, mae yna bobl eraill yn neud yr un peth â fi, ac yn belled bod yna rhywun arall yn neud yr un peth â fi, yna mae'n iawn. Mae rhaid i fod yn iawn, cyn belled bod yna bobl eraill yn yr un cwch, yna am ryw reswm, mae yna rhywbeth rhyfedd iawn am y peth, bod popeth yn iawn. A lle chi bron iawn yn meddwl am y llong fawr honno'r Titanic ath i lawr, yr holl flynyddoedd hynny nôl. A beth chi'n meddwl, wel, dwi ar y llong a dwi ar y llong gyda phawb arall. Wel, nid bod ar y llong oedd y peth gorau. Y peth gorau oedd bod ni'n lle agos i'r llong. Ond ni fydde fe'n ffwl i ddweud y fath beth, wel, dwi gyda phawb arall, dwi gyda fy nheulu, dwi gyda fy mrodyr a fy chwiorydd, ac mae nhw yma, ac felly os mae nhw yma, mae popeth yn iawn. Byddech chi ddim yn mentro dweud y fath beth, byddech chi ddim eisiau bod yn agos i long sydd ar fi'n suddo. Ac eto i gyd, mi rydych chi fel petai chi, yn aml iawn, yn meddwl fel hyn, wel, os yw pawb arall yn yr un cwch, os yw pawb arall yn yr un cyflwr, yna mae'n iawn. Ac i chi fel arfer yn manteisio os yna aelod arall o'r teulu falle, sydd gyda rhyw safbwynt wahanol, chi'n manteisio ar y peth, neu ffrind agos, a'i ffrindiau nhw, a ffrindiau'r ysgol. Fel arfer i chi'n meddwl, wel, maen nhw'n iawn, maen nhw'n hapus i byd, maen nhw'n llwyddo, a dyn nhw ddim wedi cael ei barnu eto, ac felly chi'n meddwl, popeth yn iawn, dwi mewn cwmni da. Ga'ch atgoffa chi, mae pob peth sydd yn ymwneud â'r ysgrythyr, yn ymwneud â chi eich hunan. Bron iawn allech chi ddweud, allwn ni wacau'r capel ac wneud yn siŵr mae dim ond un person sydd yma. Un person. Bod ni'n pregethu fan hyn i un person. Ac eich bod chi'n ymwybodol fod y neges i chi. Dyna'r gobeith y byddwch chi yn erbyn diwedd yr oedfa yma efallai'n teimlo yr oedd e'n pregethu i fi. Ac falle byddwch chi'n flin am y peth, dwi ddim yn gwybod bod hwnna'n digwydd yn aml, ond yn aml iawn mae pobl yn meddwl bod chi'n anelu at nhw. Wel, dyna'r gobeith, rywsut pan i chi'n trio pregethu i bawb, fod rywsut trwy nerth yr ysbryd glân yn cael ei sianelu tuag at yr unigolyn. Achos yr unigolyn sy'n bwysig, minnau a ddeia fydd di. Dyna beth i ni am. Chi sydd yn atebol a chi yn unig. Chi fydd yn sefyll o flaen eich creawdwr ac o flaen y barnwr. Felly, wrth i ni edrych ar y salm yma, gadewch i ni ystyried ble ni yn sefyll heddi yma. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar driennu'r colledig. Cyflwr, fel i ni'n cymharu'r Cristion a'r rhai di-gred, yn gyntaf dwi eisiau disgrifio a chymharu triennu'r colledig ac yna'n ail gorfoledd y cyfiawn ac yna i orffen cyngor os ydych chi'n ceisio. Wel, yn gyntaf, triennu'r colledig. Dyna chi salm sydd yn reit frawychus
yn ei ddisgrifiad o gyflwr y colledig. Felly cyn i ni edrych ar yr natur a chyflwr y credadun, beth am i ni edrych ar rai ohonoch chi, y cyflwr y mae rhai ohonoch chi ynddi. Gadewch ni weld os y byddwch chi'n sylweddoli beth yw eich cyflwr. Falle ar y funud, i chi meddwl bod eich cyflwr chi yn ddigon da, bod chi'n ddigon bodlon eich byd, bod popeth yn reit da, ac yn enwedig wrth agosau at y Nadolig, i chi'n edrych ymlaen at cael anrhegion ac mwynhau cwmni, cyfeillion ac yn y blaen. Ac efallai bod chi'n ddigon bodlon eich byd, ond gadewch chi ni am eiliad disgrifio beth yw eich cyflwr. Yr hyn sydd yn aml yn achosi trafferth i bobl, ac ni'n gweld fan hyn, ac i bobl o bob oed i ryw raddau, yw bod pobl yn poeni am yr hyn y mae pobl, beth y mae pobl yn ei feddwl amdanyn nhw. Ond nid yna un o brif anhawsterau bywyd. I pa bynnag oedran, ond yn sicr i ni'n gallu meddwl am yr ifanc, mae hwnna'n reit amlwg yn diwe, ac wrth i chi fynd yn hun, mae yna rhyw eiddfedrwydd yn dod i fewn, ac chi ddim yn poeni gymaint am beth mae pobl yn ei feddwl amdano chi, ond mae dal yn bwysig. Mae dal yn bwysig. I ni dal yn hoffi meddwl bod pobl yn meddwl yn uchel ohono ni, a ni ddim yn licio pan maen nhw'n feirniadol ac yn y blaen. Ac felly, mae yna rhywbeth yno ni, rhyw falchder yno ni, sydd yn dymuno hyn. Ond yr ifanc yn gyntaf, pan i chi'n cofio nôl a tra roeddech chi'n blant, ond nid oedd hwn yn hyfryd, yr oeddech chi'n poeni am yr hyn oedd eich rhieni yn ei feddwl ohonoch chi. Chi'n gweld y plant bach ac maen nhw eisiau plesio mam a dad, ac maen nhw eisiau plesio rhieni, a maen nhw eisiau gwybod bod y rhieni'n hapus gyda nhw fel plant. Ond yn drist iawn, dyw hwn ddim yn para am yn rhy hir, achos yn fuan iawn mae e'n newid, ac mae'r poeni am yr hyn mae'r rhieni yn ei meddwl amdano chi, falle mynd allan o ffasiwn. Gerbyn hyn, mae'r oedran hynny wedi gostwng tipyn, ac mae'r plant hyd yn oed cyn nhw groesi'r 10 mlwydd oed yn poeni mwy nawr am beth mae ffrindiau nhw'n meddwl amdanyn nhw. Hyd yn oed yn y cynradd, mi fydden nhw'n poeni falle mwy am farn eu cyfoedion nhw, eu ffrindiau nhw, eu ffrindiau yr ysgol, neu falle yn y stryd. Chi sydd yn yr ysgol, falle bod chi'n poeni am gyd-ysgyblion, ac i chi yn ofalus iawn sut ych chi'n dweud pethau. Chi'n poeni am ei barn nhw amdano chi, ond nid yw e'n rhyfedd sut mae'r esgid i chi'n ei wisgo wastad yn cael ei ddibynnu ar yr hyn y mae'ch ffrindiau chi'n meddwl yw esgyd addas i'r ysgol. Sym os beth yw'r gwisg ysgol, mae'r esgidiau yn bwysig. Os ych chi'n gwisgo'r esgid anghywir, falle fyddwch chi'n cael amser caled, a chi eisiau plesio'ch ffrindiau yn yr ysgol, ac yna mae'n mynd i'r wisg. Ac bod yna wisg ysgol i gael, efallai bod yr wisg yn newid rhyw fymryn, ac efallai'n torri mymryn o reolau pam, a mae'r rhieni'n dweud fel hyn dylech chi wisgo, a mae'r ysgol yn dweud fel hyn i chi wisgo, ond mae'r ffrindiau yn dweud fel hyn dylech chi wisgo. Ac felly chi newid y wisg yr ysgol, ac yn aml dyw ddim yn addas ar gyfer yr ysgol, ac felly chi di poeni mwy am beth maen nhw'n meddwl. Eich gwallt, ond nid yw yn bwysig sut mae'ch ffrindiau chi'n meddwl am eich gwallt chi, ac efallai byddwch chi'n treulio oriau yn cribo'r gwallt, ac yn ei osod nôl, ac chi'n cael beth yw'r stwff ma'n nawr, y gel i'r bechgyn a merched, mae gen nhw rhyw fath o spray maen nhw'n gwasgu, ac mae'n mynd dros y gwallt, ac maen nhw'n treulio oriau yna, sychu'r gwallt. Pam? I fe plesio mam a dad? Weddol sicr nad. Beth yw i blesio ffrindiau yn yr ysgol. Chi eisiau edrych yn iawn ar gyfer eich ffrindiau yn yr ysgol, ac os yn cwrdd â nhw dros y penwythnos, mae yna oriau yn dod i wisgo yn addas, ac hyn i chi'n gwrando arno yn aml iawn mwyn plesio eich ffrindiau, hyd yn oes chi ddim yn licio fe. Chi eisiau plesio'ch ffrindiau. I chi'n poeni am yr hyn maen nhw'n ei ddweud amdano chi. Ond nid yw hwn yn aml yn arwain at benderfyniadau anghywir. Mae lot o bobl, lot o blant a phobl ifanc yn eu harddegau yn gwneud penderfyniadau anghywir oherwydd pwysau eu cyfoedion nhw. Mae'n drist. Mae'n drist i weld yna rhan helaeth o broblemau yr ieuenctid heddiw yw dylanwad ffrindiau arnoch chi. Ac i rai sydd wedi cael ei magu ar ei lwydr Cristnogol, i ni'n gwybod ei fod yn anodd.
Ond i ni wedi bod yn hunan rhai ohono ni. Ac i ni'n gwybod beth mae fel, ac pan ddim wedi gwneud proffes, mae'n anoddach beth, achos dyw'r pethau yma ddim yn real i chi, dwi ddim yn golygu llawer i chi, dyn nhw ddim yn werthfawr i chi, dyw'r efengil ddim yn werthfawr i chi, ond y mae eich rieni chi, ac yna mae yna barti'n digwydd ar ddi Sul, ac i chi'n gwybod, i chi gael eich magu i gadw'r Sul ar wahân i weddill yr wythnos, ac i chi ddim yn cael mynd, ond sut i chi'n esbonio? Achos y mae ffrindiau mor bwysig, mae barn nhw ohono chi mor bwysig. A chi ddim eisiau dweud wrthyn nhw, dydw i ddim yn mynd i rwle felly ar y Sul. Ddim yn mynd i'r hau'r llefydd neu unrhyw noson yr wythnos ar ran hynny. Ond ar y Sul, na, dwi ddim yn gallu mynd fyna. A felly beth sydd yn digwydd? I ni'n esgusodi'r peth. Ond mae tipyn bach o anwyd gen i. Achos i ni ddim eisiau colli meddwl da i'n ffrindiau ni. Ni ddim eisiau nhw feddwl bod ni'n un o'r pobl od yna sydd ddim yn gwneud peth ar y Sul. Felly ni'n rhoi esgus i ni'n dweud, dwi'n yn bosib. Mae cywilydd ganddo ni. A chi bod beth mae hwn yn para? Os ych chi fel na nawr, yn eich arddegau chi, ac yna mynd i'r coleg, yna'n sicr os gyda chi embaras o wneud y safiad hyn, mae fydd yn para wrth i chi fynd yn hun, ac mae dylanwad eraill ar eich bywydau yn anferth wrth i chi heneiddio. Ond y gai o dweud hyn wrth chi, y cwestiwn pwysica yw, sut y mae Duw yn edrych arno chi? Ydych chi'n poeni beth yw barn Duw amdano chi? I chi'n poeni am barn eich ffrindiau chi? Mae'ch ffrindiau chi yn penderfynu beth i chi'n gwisgo, beth i chi'n bita, beth chi'n gwrando arno fe, i ble'r manau i chi'n mynychu, a'ch agwedd chi hyd yn oed. Efallai dweud mae'n ffasiynol fod yn ifyd i'r rieni, ac felly beth i chi'n neud? I chi'n gwrthryfela yn erbyn rhieni. A dyna beth sydd yn digwydd, ac mae'n para wrth i chi fynd yn hir. Mae'r ysbryd yma, wrthryfelgar yn parhau, achos i chi'n poeni am beth maen nhw'n dweud, ond i chi ddim yn poeni beth mae Duw yn dweud amdano chi. Does dim ots o gwbl dy chi, beth yw barn Duw wrth fe weld eich bywyd chi. I chi wedi cael eich magu ar eilwyd Cristnogol ac i chi ni wrthod ond does dim ots da chi. Chod beth sy'n anhygol? Falle ta fi yw hwn. Ffrindiau ysgol. O, nhw ffrindiau da. Ond ar ôl tua 2-3 mlynedd, gan amla, fyddwch chi ddim yn gweld yr un ohonyn nhw. Gan amla. Nawr, mae'r ffaith bod chi'n byw falle yn yr un ddinas, os gewch chi swydd yn yr un ddinas, mae yna bosib newch chi weld rhai ohonyn nhw to. Ond y mae bywyd yn rhyfedd. Ond i bai bod chi'n arbennig o dda am gadw cysylltiad. Fe fydd na rhyw bellhau yn digwydd. Ond fe benderfynoch chi llwybr eich bywyd ar eich ffrindiau, o dim ond yn ffrindiau chi am flwyddyn, neu 2, falle blwyddyn 10, falle 11, falle chweched eithaf chi'n ffrindiau dyn nhw. 2 flynedd yn y chweched, a nhw sydd wedi penderfynu i chi mynd i wrthryfela, i chi mynd i droi oddi wrth y pethau pwysica bywyd, achos mae'r ffrindiau yma mor bwysig. Mae gafel nhw mor gryf arnoch chi, ac felly chi'n gwrthod, a chi beth yn gweld nhw to? Chi bod y coleg? Mae'r coleg yn anhygol, mae dylanwad ffrindiau coleg yn anhygol. Mae'r ffrindiau yn y coleg yn aml iawn yn eich cyflwyno chi bob math o fydreddu. A bywyd o dywyllwch llwyr. Ac eto i gyd, maen nhw'n bopeth. Chi'n siarad amdanyn nhw. Maen nhw'n bwysig i mi. Maen nhw'n mor bwysig i mi, a chi'n siarad lan iddyn nhw. A chi'n gwybod ar ôl y 3 mlynedd yn y coleg, mae'r un yn mynd nôl i Ogledd Lloegr, mae'r llall yn mynd i Gogledd Cymru, mae'r llall yn mynd i'r Gorllewin, mae'r llall yn mynd i Ffrainc, mae'r llall yn mynd i America. Chi byth yn gweld nhw to? Oni bai bod chi'n dda iawn am gadw cysylltiad ar ôl blwyddyn, 2 flynedd, fyddwch chi'n cofio amdano nhw, ac yn sydyn iawn, mae 20 mlynedd yn mynd heibio, ac i chi'n cwrddau plant nhw. Dyna sioc i chi. Ond roedden nhw mor bwysig. Roedden nhw mor bwysig. Ac eto, roedd ei barn nhw amdano chi, fel betai ar ôl holl flynedd yma, pa mor bwysig yma? Falle fyddwch chi'n gweld nhw'n mynd 10 mlynedd ar y maes Eisteddfod. Dyna beth mae'r Cymru fel arfer yn neud. Fi'n cofio ti'n coleg. Ac eto i gyd, falle gafon nhw ddylanwad mawr ar eich tywyllwch presennol chi. Ond gafoch chi'r cyfle. Gafoch chi'r efengil fan hyn. Fe gafoch chi falle rhywun sy'n gwrando ar y we, falle gafon nhw'r efengil rhywle arall yn y wlad, ond fe gafon nhw i dylanwadu gan eu ffrindiau nhw. Doedd dim ots gyda nhw beth o Duw yn meddwl amdanyn nhw, roedd mwy ots gyda nhw beth oedd eu ffrindiau sydd dim ond para am 2-3 mlynedd ar y mwyaf. Mae barn Duw ohonoch yn hanfodol.
Mae farn yn para tragwyddoldeb. Nid 2 flynedd, nid 3 mlynedd, nid os ych chi ar eich gorau 5 mlynedd. A mae yn para tragwyddoldeb. Felly'r cwestiwn yw, beth y mae Duw yn ei feddwl ohonoch chi? Beth yw barn Duw ar eich bywyd chi, ar gyflwr eich enaid chi? Mae'r salmyd yn datgan yn eglur, yr hyn yw barn Duw amdanoch. Adnod 4, os ych chi eisiau gwybod beth y mae Duw yn ei feddwl amdanoch chi y prynhawn yma, dyma beth mae'n meddwl, oherwydd nid wyt ti Dduw yn ewyllysio anwiredd a drwg ni thrig gyda thi. Mae Duw yn berffaith. A mae'r hyn oll amdano yn bir ac yn sanctaidd ac yn lân, ac nid oes ganddo bleser ynoch chi. Dydy Duw ddim yn eich hoffi chi. Byddwch chi'n meddwl Capeli Cymru heddi, Duw, cariad Duw, ac yna chi'n cael pregethwr yn dweud dydy Duw ddim yn eich hoffi chi. Wel, mae hwnna'n dweud yn ysgafn iawn, byddai'n dod i'r beth mwy eithafol mewn munud. Ond ar y funud, dwi'n mynd i dweud y fyla, falle i gyflwyno, i ddod mewn yn ara bach. Achos mae mor wrthyn i grefydd Cymru heddi, y maen nhw'n dweud, Duw, cariad Duw, ac felly mae Duw yn caru pob un yn ôl nhw. A mae Duw yn mynd i dderbyn pob un yn ôl nhw, ac fe gewch chi wneud beth bynnag fynnwch chi yn ôl nhw, yn ôl pregethwyr Cymru heddi, fe fi Duw yn derbyn pob un, yr rhai sy'n rhyfygu, yr rhai sy'n lladd, yr rhai sy'n cysau ar y fengil, yr rhai sydd yn meddwi ac yn tor priodas, enwch chi'r pechodau'r byd yma, yn ôl pob sôn, gan mae cariad yw Duw, a mae Duw yn mynd i dderbyn pawb yn ôl nhw. Maen nhw'n anghywir, achos dydy Duw ddim yn eich hoffi chi. Oherwydd nid wyt ti Dduw yn ewyllysio anwiredd a drwg ni thrig gyda thi. Nid oes ganddo bleser ynoch chi. Ni'n gallu dweud na'n sicr, achos mae gair Duw yn dweud wrth ni, y ganwyd pob un yn bechaduriaid. Ac os ganwyd pob un yn bechaduriaid, mae pob un felly yn wneithurwyr drygioni. Ac os yw pob un yn gwneithurwyr drygioni, nid yw Duw am gael cymdeithas â chi. Dyw e ddim eisiau'ch cwmni chi. Dyna beth sydd yn wir amdano chi. Dyw e ddim eisiau'ch cwmni chi. Ac os nad yw am eich cwmni chi, felly'n sicr ni fydd na le i chi yn y nefoedd. I'r rhai sydd yn gwneud y drwg, nid oes lle iddynt yn y nefoedd. Ac yn ôl gair Duw, pawb sydd yn gwneud drwg, ganwyd pawb yn bechaduriaid. Yr rhai sydd yn dilyn eu llwybrau eu hunan. Efallai nawr, mor bwysig i chi yw cwmni ffrindiau. Mae barn nhw amdano chi mor bwysig. Chi ddim am wneud dim byd fydd yn amharu ar eich cyfeillgarwch chi. Dydych chi ddim eisiau gwneud unrhyw beth sydd yn mynd i amharu ar y ffaith y byddwch chi'n cael eich gwrthod o'ch criw bach o gyfeillion chi. Unrhyw beth sydd yn amharu ar y gyfeillgarwch honno, dydych chi ddim eisiau gwneud dim byd amdano fe, ond gai ddeud hyn wrthych chi. Mae Duw yn dweud amdano chi, nid yw eisiau'ch cwmniaeth chi, gan eich bod yn eich pechod. Dyw ddim eisiau'ch cwmniaeth chi. Mae hwnna'n eitha brawychus yn diwedd. Adnod 5, mae'n dweud hyn. Yn fydion, ni safant yn dy olwg, caseiaist holl weithredwyr anwiredd. Wel, o'n i'n dweud gynnau, dydy Duw ddim yn hoffi chi, a dyw e ddim eisiau'ch cwmniaeth chi, ond nawr mae'r salmydd yn dweud, mae'n eich casau chi. A dyw e ddim yn disgrifio ynfydion o ran natur, o ran personoliaeth, rai sydd yn chwarae o gwmpas fel clown. Dyw e ddim yn disgrifio nhw. Dim dyna be mae'n golygu o ynfydion. Mae'n galw yn ffôl fan hyn, y rhai sydd yn dewis yn anghywir, yn dilyn llwybr bechadurus. Dyna'r ffyliau, dyna'r ynfydion, yn foesol felly, yn dilyn canllawiau'r byd, a gellir gwneud yr hyn y mynir, ac yn anwybyddu canllawiau Duw. Felly, be mae'n dweud yw hyn? Caseiaist holl weithredwyr anwiredd, yn fydion ni safant yn dy olwg di. Dydyn nhw ddim hyd yn oed yn gallu sefyll o'i flanau. Dydy Duw ddim eisiau gweld nhw. Mae'n ei casau nhw. Mae'n eich casau chi. Mae'n rhywbeth mawr ydyw e. Allai ddim dychmygu mwyafrif o Capeli Cymru yn pregethu hyn heddi. Bydden nhw ddim eisiau mentro dweud bod Duw yn eich casau chi. Mae'n casau rhain a chasinau berffaith. Ond nid yw hwn yn eich dychryn chi.
bod Duw yn eich casau ac ni fydd yn caniatáu i chi sefyll o'i flaen e? Chi sydd yn llawn hyder ac yn meddwl gallwch chi sefyll o flaen unrhyw un, ond ni fyddwch chi yn gallu sefyll o flaen Duw. Mae'n mynd ymlaen yn bellach adnod 6. Difethu yr rhai a ddywedant gelwydd. Yr arglwydd a ffieiddia y gŵr gweidlyd a'r twyllodrus. O, dyna i chi ddisgrifiad. O, mae'n ddisgrifiad o rai sydd yn mynd i ddymderoedd pechod a thywyllwch. Y rhai creulon, y rhai sydd yn dwyllodrus, yn aml yn meddwl bod y byd yn gweithredu ar gelwydd. Ond mae fel petai'r holl fyd, petai chi'n tynnu celwydd allan o'r gweithle ac o'r llywodraethau, be fydd yn digwydd? Mi fydd yna siambls llwyr yma. Petai pob un gwleidydd yn gorfod dweud y gwir, petai pob un gweithlent gorfod dweud y gwir, a byddwch chi'n meddwl bydden nhw ddim yn bodoli bellach, achos maen nhw wedi cael eu sefydlu ar gelwydd. Y celwyddau bach yma yn arwain ar drai mawr. Da i ofyn i chi, ydych chi yn un sydd yn byw celwydd? Ydych chi'n dweud celwydd? Ydych chi yn aml yn dweud pethau sydd ddim yn wir? Ydych chi'n twyllo'ch rhieni chi? Ydych chi'n dweud wrth eich rhieni chi un peth ond ych chi'n gwneud yn wahanol? Dyna chi dwyll. Ac mae Duw yn dweud difethu y rhai a ddywedant gelwydd. Os ych chi'n gelwyddgu, y celwydd bach yna, bod chi'n mynd i rywle nid dyna ble roeddech chi, yn gwneud rhywbeth ac yn gwadu bod chi wedi wneud e. Chymod beth chi'n dweud celwydd wrtho ni, ond chymod beth mae Duw yn gweld y cyfan. Mae Duw yn gweld y cyfan ac fe fyddwch chi'n atebol ger ei fronau. Mi fydd Duw, mae'n dweud, mae yna rhywbeth am gelwyddgu sydd yn beth afiach. Does dim ymddiriedau. Sut allwch chi ymddiried rhywun sy'n dweud celwydd? Os oes rhywun yn dweud celwydd, chi'n meddwl, sut fedra i ymddiried yn nhw'n o bellach? Os oes rhywun yn dweud celwydd bach, chi'n meddwl, dyw'r rheini, gallwch chi byth ymddiried yn nhw. Yn y gweithle, os oes rwy'n cael ei dal yn dweud celwydd, sut gall y rai sydd yn arwain y gwaith ymddiried yn nhw bellach, dylsyd cael gwared ar nhw, achos allwch chi ddim ymddiried yn nhw bellach. Ac pan mae plentyn yn dweud celwydd oedd i rieni nhw, y mae calon y rieni'n torri, achos chi'n meddwl sut fedra i ymddiried yn o ti to, achos ti'n dweud celwydd, i fi, yr un sydd wedi dyfagu di, ac yn dweud celwydd, ac dyma beth mae Duw yn dweud, fi sydd wedi'ch creu chi, ac fe na i ddifetha yr rhai a ddywedant gelwydd. Peidiwch a meddwl bod celwydd yn rhywbeth bach. Y mae celwydd yn rhywbeth afiach. Ac y mae dweud celwydd ger bron Duw yn wastraff amser. Dydy chi ddim yn gallu dweud celwydd i Dduw, achos mae e'n gwybod yn union beth i chi'n neud. Falle fedrwch chi dwyllo'ch rhieni a'ch ffrindiau gorau, eich gŵr, eich gwraig neu beth bynnag, ond fedrwch chi byth dweud celwydd wrth Dduw. Mae e'n gweld y cyfan. Falle bod chi'n esgusodi eich hun. Ac mwynhau plesera, chi wedi dweud rhyw gelwydd bach. Cymerwch sylw ar yr hyn yw barn Duw ohonoch chi. Barn Duw ohonoch chi yw hyn difethu y rhai a ddywedant gelwydd. Yr arglwydd a ffieiddia y gŵr gweidlyd a'r twyllodrus. Nawr, Duw cario Duw. Dyna beth i ni'n pregethu yn ein gwlad ni bellach sydd yn gywir, ond dydyn nhw ddim yn deall beth yw Duw cario Duw. Dydyn nhw'n deall e. Maen nhw'n anwybyddu y mwyafrif llethol o air Duw ac yn cymryd adnod allan o'i gyd-destun. Mae yna ddarlun erchyll yn y salm yma, adnod 9 a 10. Canys nid oes uniondeb yn ei genau, ei ceidod sydd anwireddau, bedd agored yw ei ceg. Allech chi ddychmygu darlun fwy erchyll na bedd agored? Ac mae'n disgrifio y rhai pechadurus a'i cegau ar agor fel bedd agored. Does dim tywyllwch fwy allwch chi disgrifio. Gwenieithant a'i tafod, distrywia hwynt. Mae hwn mwy o broffwydoliaeth nag o dal i nôl arnyn nhw ar y ddeia. Mae'r salmydd bron yn proffwydo'r hyn sydd yn mynd i ddigwydd fan hyn. Distrywia hwynt. Dwi ddim yn dymuno hynny. Be mae'n dweud am ei elynion, am y pechaduriaid, am gyflwr y pechaduriaid. Be mae'n dweud yw, fe ddaw dydd pan y bu Duw yn ei distrywia hwynt. Distrywia hwynt o Dduw. Syrthiant o ddi wrth ei cynghorion. Ger hwynt ymaith yn amlder ei camweddau. Canys pam.
gwrthryfelasant i dderbyn. Achos i chi wedi mentro gwrthryfela yn erbyn Duw, peidiwch a meddwl mai chwarae bach yw gwrthryfela yn erbyn Duw. Peidiwch a meddwl bod chi'n ddewr. Fydd y byd yn dweud wrthoch chi, chi'n ddewr. Yn sefyll lan i'ch rhieni chi. Chi'n ddewr. Ar ôl yr holl fagwraeth yna yn camu allan. Dyna be fydd y byd yn dweud wrthoch chi. Ond be mae gair Duw yn dweud wrthoch chi, ffyliaid, yn fydion. Y mae Duw yn eich casau. Y mae Duw yn mynd i'ch difetha chi. Chi yw gwneithurwyr anwiredd. Mae'n afiach, mae'n erchyll, mae'n frawychus. Gai ofyn i chi ydych chi'n gwrthryfela yn erbyn Duw? Yna cymerwch sylw ar yr hyn yw ei farn ohonoch chi. Peidiwch chi a meddwl y bydd Duw yn edrych arnoch chi ac yn meddwl, wel, fe gafoch chi fagwraeth da ac roedd y dechrau'n iawn. A na i droi fy ngolwg ar y gweddill. Chi sydd yn rhoi barn eich ffrindiau lan fyna rhywle. Meddyliwch chi beth yw barn Duw amdano chi. Achos mae hwnna'n llawer mwy pwysig. Fe gyda chi ni symud ymlaen, dyna chi ddisgrifiad o gyflwr yr anghredadyn. Mae e'n mynd ymlaen i ddisgrifio beth yw cyflwr y credadyn. Mae am gymharu. O, dyma chi salm, o fewn un salm ac ar adnodau brawychus yma, ac eto i ni'n cael rhyfeddod y disgrifiad o safle'r Cristion. Ni ellir cael mwy o wahaniaeth rhwng dau, y cyfiawn a'r anghyfiawn, y credadyn a'r anghredadyn. Duw yn erbyn y pechadur, mae yn elyn, mae yn ei cysau, ac fe fydd yn ei cosbi. Ond nid felly'r credadyn. Gall y credadyn ddod i bresenoldeb Duw. Mae'r credadyn yn gallu cael cwmniaeth o Duw. Adnod 7. A minnau a ddeiaf i'th didi, yn amlder dy drigaredd, ac a addolaf ti at deml sanctaeth, yn dy ofn di, fe all wneud hyn oherwydd trigaredd yr arglwydd. Dyma chi beth yw Duw, cariad Duw. Dyma lle chi'n gweld cariad Duw. Mae Duw yn llawn trigaredd, ond yr ydych chi yn eich doethineb ffôl wedi gwrthod y trigaredd, ond mae Duw yn ei drigaredd wedi estyn allan. Tuag at y pechadur. Ac mae'r credadyn wedi gafael arno. Ond chi'n sylwi, mae yna ofn yna, mae yna barchedig ofn, oherwydd mae'r credadyn yn gwybod ei fod yn dod i bresenoldeb yr holl alluog ar un perffaith sanctaidd. Sylwch ar amlder dy drigaredd. Dyma yw profiad y credadyn. Chi sydd yn Gristnogion yr oeddech chi gynt fel yr anghredadyn yn eich pechod ac yn elynion i Dduw ac yr oedd Duw yn edrych arnoch chi yn eich cyflwr o bechod ac o'ch anwiredd ac yn dweud fe fyddai'n eich difetha chi sydd yn bechaduriaid. A dyna oedd ein cyflwr ni yn elynion i Dduw. Ond oherwydd amlder trigaredd Duw, nid yw yn elyn bellach, nid yw Duw yn elyn i chi, a dydych chi ddim yn elyn i Dduw. Mae'r gagendor hynny wedi cael ei uno at ei gilydd. Mae yna gymdeithas nôl unwaith eto hyn, gafodd ei dorri gyda'r cwimp, ac oherwydd ein pechod, mae yna uno wedi digwydd. Dyna chi wahaniaeth rhwng y ddau, y colledig sydd am ddilyn eu llwybrau ei hunan, neu llwybrau ei ffrindiau nhw, beth bynnag sydd yn eu plesio nhw, nid nhw ddim am ei neb osod unrhyw gyfyngiadau arnyn nhw, ond nid felly'r Cristion. Adnod 8, arglwydd arwain fi yn dy gyfiawnder o achos fy ngelynion ac un ionad y ffordd o'n blaen. Dyna chi wahaniaeth rhwng y Cristion a'r anghredadyn. Mae'r Cristion am rodio yn llwybrau yr arglwydd. Mae am i Dduw arwain ei lwybrau. Mae am i Dduw osod y llwybr yn eglur o flaen i lygad. Mae am ddilyn ffordd cyfiawnder yn ôl yr adnod yma. Nawr beth yw'r cyfiawnder y disgrifier yma? Mae am ddilyn. Wel, yn gyntaf ac yn fwyaf amlwg, y cyfiawnder sydd i'w gael yng Nghrist. Dyna le mae am fod. Mae'r Cristion am fod fyna pam. Achos dyna beth sy'n bwysig. Fe ddath Crist ond o a byw a bywyd perffaith yn gwbl gyfiawn. Ac fe fodlonodd holl ofynion y tad. Ac fe gadwodd y dderdd yn berffaith ac yn llwyr. Ac fe wnaeth hyn mwyn ni yn ein lle ni. Yr oedd Duw yn gwybod na fedrwn ni byth gyflawni gofynion y ddeddf. Ac felly anfonodd Iesu Grist. Ac fe wnaeth Iesu Grist gyflawni'r cyfan yn ein lle ni.
Fe ddaeth Crist i gyflawni'r hyn a allwn ni, ac y mae e'n cynnig ei gyfiawnder i ni. Ac mae'r clogyn o berffeithrwydd yn cael ei osod trosom. Ac felly mae'r credadyn yn un sydd wedi bod at y groes, wedi dod at Grist, ac wedi cyffesu nad oes ganddo gyfiawnder ei hun, ac mae yn sychedu am gyfiawnder gwell, am gyfiawnder Crist. Ac wrth ddod at Grist, wrth ddod yn edifeiriol am ei fethiannau ei hun, nid yw yn cael ei wrthod, mae yna wrth yn digwydd, fe dderbynir y sawl a ddaw at Grist, ac ni wrthodir yr un. Ac felly dyna pam y mae'r Cristion am rodio yn ei gyfiawnder ef. O dyna chi wahaniaeth rhwng y ddau, y Cristion a'r anghredadyn, adnod 11, ond llawenhaued yr rhai oll amddiriedant yno ti, llafar ganant yn dragywydd, am i ti orchuddio drostynt, a'r rhai a garant enw gorfoleddant yno. Rwy'n sawl un sydd wedi bod at y groes, yn llwythog ac yn flinderog, ac wedi gweld Iesu Grist yn marw yn ei lle, ac yn cymryd ei cosb yn ei lle, ac yn derbyn y cyfiawnder. Beth sydd yn digwydd i'r rhai hynny? Os ych chi wedi bod at y groes, fe fyddwch chi'n gallu tysio hyn, fe ddeithoch chi at y groes yn llwythog ac yn flinderog, a fe ddeithoch chi o'r groes yn llawenhau. O, rhyddhad, y baich wedi mynd, ac nawr chi'n gweld pwrpas i fywyd, nawr chi'n gweld bod na reswm i fyw, chi'n gweld eich bod chi'n byw nawr gogonedd i Duw a'i fwynhau am byth, a mae bob dydd yn bleser i chi, mae bob dydd, hyd yn oed dyddiau llawn o dreialon, i chi'n meddwl, pa pwrpas sydd i fydd mywyd i heddi, beth yw i ogonedd i Duw a'i fwynhau am byth, mae'r Cristion yn llawenhau. Maent wedi gallu trwy ras, derbyn yr hodd o ffydd i ymddiried yn yr Iesu. Fod yr hyn a wnaeth trostynt yn ddigonol. Maen nhw'n gwybod ei bod yn ddiogel am ei fod wedi ei gorchuddio. Allwch chi ddweud ai adenydd dwyfol. Maen nhw'n saff. Mae'r Cristion yn llawenhau gan ei fod wedi orchuddio. Mae wedi cael ei amddiffyn yn gyntaf. Allwch chi ddweud o ddigofaint Duw. Mae'r Iesu yn ei gorchuddio'r credadyn. Mae wedi dod at y groes. Ac felly mae fel betai'r Iesu yn ei guddio fe rhag ddigofaint y tad. Mae'r Iesu wedi cymryd y gosb. Ac nid oes un diferyn o ddigofaint yn syrthio ar y Cristion. Pam? Mae Crist wedi dioddef y cyfan. Ac mae'r Cristion nawr yn gwybod y bydd yr Iesu yn gofalu amdano trwy holl ddyddiau fywyd. Gwelir llawenydd yn y Cristion, llawenydd a ddaw o fwynhau bendithion yr efengil. Mae gan y Cristion faddeuant pechodau, heddwch a Duw, bywyd tragwyddol. Dyna pam, chi'n gweld yn yr adnod yma, chi'n gweld y geiriau, llawenhaued, llafar ganant, gorfoleddant. Dyna chi ddisgrifiad o Cristion? Mae e'n llawenhau, mae e'n llafar ganu, mae e'n gorfoleddu. Dyna chi eiriau anhygoel. Pan ych chi'n dod at Iesu Grist, dyma sydd yn eich aros efallai o'r oedfawn hyn wedi bod yn faich i chi. Chi'n meddwl beth mae hwnna'n bosib, a dyma beth ni'n gweddio amdano. Chi sydd wedi edrych ar ddod ar brynhawn Sul ar ben bore a nos, tair oedfa, a chi ddim wir eisiau bod yn yr un yma. Mae pnawn ddi Sul yn draddodiadol, chi'n meddwl, dwi ddim eisiau bod yma, dwi eisiau bod gartre'n cysgu, dwi eisiau bod yn rhywbeth arall, dwi eisiau bod yn textio fy ffrindiau, dwi eisiau gwneud rhywbeth neu gilydd, mae rhaid fi wneud rhywbeth, mae rhaid fi edrych ar fy ffôn, mae rhaid fi edrych ar fy nghyfrifiadur, mae rhaid fi wneud y trwy'r amser. Dwi ddim eisiau bod yn yr oedfa yma, ond yna fe ddaw dydd, fe fyddwch chi wedi gweld eich pechod efallai, ac fe fyddwch chi'n dod yn llwytho, chi'n dod at y groes, chi'n meddwl fydd yr Iesu byth yma dde fi, ond chi'n dod a chi'n gweld sut, ond chi'n clywed am amlder ei drigaredd. Mae yn fodlon madde fi ar ôl yr holl gyfleoedd dwi wedi gael a dwi wedi wrthod tro ar ôl tro. A chi'n meddwl, doeddwn ni ddim eisiau dod i'r capel ar y Sul, yn sicr neu tair gwaith. Gyna chi'n dod ac mae'n madde'r cyfan. Mae'n eich golchi chi'n llwyr lan. Be sydd yn digwydd? Fe fyddwch chi yn llafar ganu. Fe fyddwch chi'n gorfoleddu. Fe fyddwch chi yn llawenhau. Mod ond wedi derbyn y bendithion yma. Chi'n gweld yr adnod yma, rhan o'r adnod yma, a'r rhai a garant dy enw. Am fod yr hyn oll sydd ganddynt oherwydd Iesu Grist, yr ydych chi'n caru enw'r Iesu. Gan ei fod wedi rhoi popeth i chi.
Fe sydd wedi rhoi iachawdwriaeth i chi. Fe sydd wedi addo gofalu amdano chi. Fe sydd wedi anfon ei ysbryd i'ch cysuro chi. I chi'n meddwl, yr rhai a garant y enw fe fyddant yn llawenhau ac yn llafarganu ac yn gorfoleddu. Adnod 12, canis ti arglwydd a fendithu y cyfiawn a charedigrwydd megis a tharian y coroni dief. Wel, chi'n meddwl, dyna chi ddisgrifiad. Mae'r Iesu, mae Duw yn casau y rhai sydd yn dweud celwydd. Y rhai sydd â'i cegau fel bedd agored. Y rhai sydd yn dilyn llwybrau o dywyllwch ac o bechod. Y rhai sydd yn dilyn llwybrau o dwyll ond o fewn crefydd. Yn smalio bod nhw'n foesol. Yn smalio bod nhw'n dda. Ond wedi troi cefn ar Grist. Ac wedi dyrchafu nhw eu hunan. Ac mae'r Duw yn dweud, fe na i ddifetha'r cyfan. Ond y rhai sydd yn Grist. Yr rhai sydd yn dilyn llwybrau cyfiawnder Crist. Fe fydda nhw yn cael cymdeithas am mi fyddai mwynhau. Fe fyddai yn ei bendithio nhw. Fe fyddai yn ei coroni nhw. Dyna chi wahaniaeth rhwng cyflwr y ddau. Pa'n i chi? Y credadyn i'r angredadyn. Ac yn fer i orffen, beth yw'r cyngor yn y salm yma i'r ceisiwr? Wel, fe allan ni ddilyn yr esiampl, achos mae'r salm wastad yn llawn esiampl ac cyngor i bob un ohono ni pa bynnag gyflwr i ni, Cristion neu'r angredadyn. Edrychwch ar y 2 adnod gyntaf. Gwrando, ac yn enwedig os ych chi'n ceisio, gwrando fy ngeiriau arglwydd, deall fy myfyrdod, erglyw ar le fy ngwaedd fy mrenyn am Duw, canis arnat y gweddiaf, yn fore arglwydd y clywi fy llef, yn fore y cyfeiria fy ngweddi ataf, ac yr edrychaf i fyny. Beth yw'r cyngor? Wel, dewch ato, galwch arno. Fe allwch chi ddod ar ben eich hunan yn y sedd, fe allwch chi ddod ar ôl mewn rhyw le tawel, gatre yn eich tŷ. Byddwn ni'n gadael eto mo chi'n mynd gatre, achos ych chi'n gweld ystrydoedd yma'n llawn beryglon. Pwy a wyr os gyrraeddwch chi adre? Nawr yw dydd iachawdwriaeth, mae'n beryglus i adael eto mo chi'n mynd gatre. Does yr un ohonoch chi'n sicr o cael bywyd i bara tam o chi'n gatre. Yr adeg i'w wneud yw nawr. Dewch at Grist, galwch arno. Efallai dydych chi ddim hyd yn oed yn gwybod sut i weddio. Pa eiriau i ddefnyddio. Ond sylwch ar yr adnodau yma. Mae Duw yn gallu darllen eich ebychiadau chi. Mae hwnna'n anhygol. Mae hyd yn oed eich ebychiadau chi. Mae e'n deall sain eich dagrau chi. Mae e'n deall nhw. Mae'r deigryn yn y llygad hyd yn oed yn dweud cyfrolau. Does dim angen geiriau bron iawn allwch chi ddweud. Mae'r pwysau ar y galon. Pan mae'r Iesu yn gweld y dagrau yn llifo lawr y bochau, mae'n gwybod, mae hwn wedi gweld i bechod, mae hwn yn edifar am i bechod. Falle bod chi ddim yn gallu rhoi dim yn geiriau diwynyddol llawn athrawiaeth, ond mae'r deigryn yn ddigon, mae'r ebychiad, mae'r sain yn y galon yn ddigon, mae'r cri y galon yn ddigon. Ac edrychwch ar hwn, fe ddaeth yn y bore. Be mae hwnna'n ei golygu? Wel, yn y bore yn sicr, ond fe allech chi ddefnyddio hwnna fel hyn. Dewch ar y cyfle cyntaf. Gallech chi edrych yna fel hyn? Dewch tra'n ifanc. Neu ar y cyfle cyntaf wedi chi weld eich pechod. Peidiwch y gadael i'r un drwg i gipio'r hedyn yna i ffwrdd. Dewch yn syth i weld yr arglwydd Iesu Grist. Trowch eich golygon ato ef yn fore arglwydd. Y clywi fy llef, yn fore cyfeiria fy ngweddi atat ac yr edrychaf i fyny. Mwna'n wir i'r Cristion ym mhen blynyddoedd hefyd. Na'n weddill i fywyd. Ond chi yma sydd yn ceisio, dewch ato'n syth, edrychwch i fyny, edrychwch ar y groes. Adnod 7, a minnau a ddeiaf i di yn aml der dy drigaredd ac a addolaf ti at deml sanctaidd yn dy ofn. Sylwch minnau. Nid neb arall. Chi eich hunan. Dewch i'w di, dyna'r cyngor, dewch i'w di. Peidiwch â cwyno am sawl oedfa sydd. Peidiwch â dweud, oes rhaid i fi ddod i gwrdd arall. Cwrdd gweddi nosferch. Pobl ifanc ar nos Sadwrn. Mae dod bore a nos Sul yn ddigon prynhawn hefyd. Ond chi'n gwybod beth? Y cyngor yw dewch i'w di. Minnau a ddeiaf i'th di. Fe ddof i'th di mor aml ac y gallaf. Pam? Achos dwi eisiau clywed am ffordd iachawdwriaeth. Dwi wedi gweld fy mhechod. Dyna'r cyngor i'r ceisiwr. Chi'n gwybod, os yw'r ceisiwr
yn anamal iawn yn dod i dir arglwydd. Byddwn ni'n amen fawr, fel dwedon ni'n neithiwr i'r pobl ifanc. Byddwn ni'n amen fawr os ydyn nhw'n gredinwyr. Y rhai sy'n dweud yn dioddef o amheuon trwy'r amser os ydw i'n Cristion, ond byth yn dod i'r capel. Does dim syndod. Mae'r Cristion eisiau bod yn hir arglwydd. Ond os ych chi'n ceisio, yn sicr beth sy'n ni'n dweud. Mi fyddwch chi am fod yma, os ydych chi'n ceisio. Mi fyddwch chi am fod ble mae bresenoldeb yr arglwydd. Mi fyddwch chi am fod yn y man lle mae'r gair yn cael ei ffregethu. Nid unrhyw gapel di'r Efengyl ddim yn cael ei ffregethu yn y mwyafrif o gapeli. Ond ble mae e'n cael ei ffregethu, mi fydd y ceisiwr am fod yna. Dwi am glywed am ffordd a chawdwriaeth. Felly dewch i'w di a gwrandewch ar ei eiriau. Mae yna llawer yn dod i'w di, ond dyn nhw byth yn gwrando. Byddwn ni byth yn neud hyn, achos pan mae rhywun yn gofyn i fi, dwi bod yn anghofio a fi bregethodd y pregeth. Fi'n cofio pobl yn dweud, beth bregethodd y pregethwr heddi. Ac o'n i'n licio pobl yn neud na. Achos yn sicr mae rhywun wedi gofyn i fi sawl gwaith beth wnes di bregethu arno heddi. A dwi'n mynd yn blanc. Mae yna rhyw boen yn dod drosto i a dwi'n mynd yn panic a dwi'n gallu cofio. Felly mi fyddwn ni byth yn neud hynny i unrhyw un ohonoch chi. Ond gai ofyn i chi nawr heb i chi orfod ateb. Felly sdim eisiau fi wneud unrhyw un i deimlo embaras o gwbl. Faint ohonoch chi sydd wedi gwrando heddi? Neu chi wedi bod yn neud rhywbeth arall? Chos mae yna lawer yn dod i'r capel ond dyn nhw. Ac mae yna rhywbeth yn digwydd. Mae yna rhyw blic bach fan hyn am nhw'n ei troi ei ffwrdd. Ar eiliad mae'r bregeth yn dechrau. Ar eiliad mae'r gair yn dweud gweddiwn. Mae fel petai yn switcho nôl. Ond does dim syniad ych chi beth sydd wedi cael ei ddweud. Sdim os pa mor dawel, neu pa mor uchel, neu pa mor ddiflas, neu pa mor ddiddorol oedd y bregeth, doeddech chi ddim yn gwrando gair. Mae rhai yn fwriadol yn gwneud hynny. Mae rhai yn ceisio meddwl am unrhyw beth y gallant tra bod y bregeth yn mynd ymlaen. Rhag ofn i rhywbeth eich dwysbigo chi. Yn chymryd beth y cyngor fan hyn yw i'r ceisiwr. Dyw'r rheina ddim yn ceisio. Ac felly mae nhw yn yr un cwch ar mwyafrif. Fe fydd Duw yn ei difetha nhw rhyw ddydd. Fe fydd na farn. Ond nid felly'r credadyn. Y cyngor i chi sydd yn ceisio yw galwch ar ei enw, plediwch ag dyfal barhewch. Ac yna rhyw ddydd fe fyddwch yn ymuno yn y côr, sydd yn addoli'r gwaredwr. Fyddwch chi'n ymuno gyda'r sawl a garant ei enw ef. O dyna newid mawr fydd. Chi'n meddwl, os ych chi'n neud proffes, fe fydd yn amlwg. Fe fyddwch chi'n caru pobl yr arglwydd, fe fyddwch chi'n caru tir arglwydd, fe fyddwch chi'n caru canimoliant i'r arglwydd, fe fyddwch chi'n caru'r cyfan, lle gynt nad oeddech chi. Ond llawenhaued yr rhai oll am ddiriedant yno ti, llafar ganant yn dragowydd, am i ti orchuddio drostynt, a rhai a garant enw gorfoleddant ynot. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy aml drigaredd. O Dduw, am dy holl drigareddau. Ni yn diolch am yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch mai Duw cariad yw. Dy fod yn ymestyn dy law trwy achawdwriaeth. Fod y law yn ymestyn allan yn aml der dy drigaredd. Ac o Dduw, os ydyn ni'n cael y gallu afael ar dy law di, yna cadwedig byddwn. O Dduw, i ni yn diolch fod y sawl a ddaw at ti ni sbwrir allan byth. Felly o Dduw, i ni'n gweddio ar ei ddysbryd fod yn tywys rhyw rai at droed y groes hyd yn oed heddiw. Teir felly gweithio ni'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni orffen i'n gwasanaeth trwy ganu'r carol rhif 3 y drydedd yn yr llyfr Carolau. Rhif 3, bachgen aned, mab rywyd i ni, ei enw sy'n rhyfeddol. Rhif 3, gen i sefyll i'w chanu.
Nawr bydd y ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.